tau ia te oe o le vinga. E tau ia te oe o na whai o pesenga. E tau ia te oe o na sisi o unei lima o te pese ai. Mavia oe e tau ia te oe o le vinga. E tau ia te oe o na whai o pesenga. E tau ia te oe o na sisi o unei lima o te pese ai. Mavia oe because of who you are I give you glory. Because of who you are I give you praise. Because of who you are, or I will lift my voice to sing, Lord, I worship you. Because of who you are, Jehovah Jireh, my provider, Jehovah Nissi, you're to reign in victory, Jehovah Shalom, you are my Prince of Peace, and I will worship you because of who you are. Jehovah Irae, Nate Aumaya, Jehovah Nese, Letua Manu Malo, Jehovah Saloma, Leali Iole Filemo, o te pese ai, Mavia oe. Jehovah Irae, Nate Aumaya, Jehovah Nese, Lea tua manu malo, Jehovah Saloma, Leali Iole Filemo, o te pese ai, Mavia oe. Jehovah Irae, Nate Aumaya, Jehovah Nese, Lea tua manu malo, Jehovah Saloma, Leali Iole Filemo, o te pese ai, Mavia oe. Hallelujah. Jehovah Jireh, our provider, Jehovah Nissi, hallelujah, the banner and our victory, hallelujah, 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 Jehovah Rapha, thy healer, hallelujah, Jehovah Shalom, thy peace, hallelujah, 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 Lord, glorify your name.
e mamalu e sili sili e se lava oe. I te la e le vi inga e te pale i le vi inga. E whai matangi ma o apa au e te whiawhio ai e si tia oe. I lo vi inga i o mai e lo atua ma lo tupu. Hallelujah, le tamao lo uali o Yesu Keriso, le tamao matu wanganga. O le atua o vi inga e pale le vi inga e la e le vi inga. Te o fio i le vi inga. He, mai le atupulanga i le atupulanga. E alalanga mavivi ma pepese. Hallelujah. Ia oele tupu tupu. Le atua o atua, le li o li. Glorify your name. Le aise tu sama oelo mato watua. Mato pese ai maalanga i lovi inga fa pale o i lovi inga e lefe au o tai se mea mato te fai. Ai ala ia Yesu Keriso mea umaro mato walihi ma le faolo le. Ala o le upumoni ma le ola. Tuai le li ie le fatua tuai le nei taeao. Fai maala o inga la ufana we au ia tuai mea uma mato te fai e suafa manu malo. Holo mato wale i maro mato ufa. Ola mato wala au. Aftai tele nei taeao fau ia ufa marianga. Anga le lei mai po kalame le ia la ufana au. Mato ufa malo siai mato ufa soa matufu tufu. Au wale tu ua le mafuto futa fatasio le auso. Anga le leila ufu. Mantua penga te whai langi le ainga ma le ainga tama matini tamati ngā uso matua whawhi. Anga le leia, anga le lei fo i le leia iau o ona. Whaso soa lau upu lea taimi ma le te. Mantua fo i Amerika Samoa. Sauringa o le ne yaso i le ainga mai Amerika Samoa. Anga le leiatu. Hallelujah, i Amerika Samoa ngata i lea sio mato utama. Hallelujah, o ta pena lei tai au. Ma le yaso atoa awale forfolaina o lau sabat. Hallelujah, whapuni atu le li ia Bishop Elia, tawai. Hallelujah, maleka le sia i puapua mana tua fo i le li ie. Tawai a Peru, Poto, i tutonu a me o Hawaii. Hallelujah, matua fo i leuso i a Tavita, na matua whaife au, angale le iatu, ele ngata fo i leo ka le sia o ia i lau whanau. Hallelujah, o aila wa ila tau tāpua il ne ia so matua fo i Amerika. Hallelujah, tu fo i, hallelujah, tu i ina. Ia manfal tu ele ngata fo i leo whaife au, hallelujah, i Alaska, matutonu o Amerika, United States, ia whamanuia i a te ilato. Fea lama ia senuma se a aile li o whailotu whatasio. Ala ngaina lo nganu malo wala au ia tawhea atua u whamarianga matua Israelu. Hallelujah, tupu pea leli ia u whamarianga mo Israelu ona o Yesu. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Ia soa whamanu malo i Yesu Keriso tātou li mo tātou whaora ni tai au, tātou maua i li fo i le manuia ma i le atua, whatalo whātu. Ia i le angai mai o sio tātou wainga, whatalo fo i Samoa o atunu. Whatalo whatu fo i Amerika Samoa, i le angai atu i sauninga o le nei aso. I le tofu fo i na fo i mana vai no le tino mo le totolo tātou wa le tātou te mana tuha mai o aso o matau te aima feino ai. Ia whai lea mo mea e wha manatu ai a te oto so staimi a aima whinu ai le ngata whai lea so staimi tātou te i lunga i ala SS.
tatou manatua, hallelujah, ne loto whaftai ma le loto vivi I le atua I le aunoa, ia nei tai au whata alofa atu penga ta whailangi ta alofa tua peni pula fiti, vi ia le lima alo le soifua, ta le lima te le lima I minuti e valu I tono o Samonei, ia nei lo atu mea ngai meina I tatou wainga, wanga I mai ia, a oila waso stasi e tau wane, ma mauane fo I tatou wha malo sin nei tai au. Ia whain wha mrianga I luna loto, ia vi ia le li ima ia, wha au penga ina pe I tatou, I le oa ma le tamau a inga o le atua. Hallelujah. Glaudin tangi lima, talofa, vi ia le li. Whamnu ia I o tatou a inga, malo le usu, ia malo fo I le ma leifo mai, ma ala I whangunga le lei, ia ma ilo tala le lei, talofa. Whamnu ia le atua. Ia whai o nisi tangata o lo I Hawaii, po Amerika Samoa, po Amerika, ia whata alofa manu ia lau whaalongolongo I le tala le lei o le nei aso, ma ia ta awhi o tatou loto, whai lo hatu, lea taimi o tatou o I aso whaingata. O aso whaingata o savali ai tatou fualonga, ni ia le li, praise God, hallelujah. Ia le anga le lei ma le pa I o le atua, ia te oe, ia te au, ia te tatou, o le tatou te I le. Hallelujah. Praise God. O le tatou te iei tūlanga. Hale maale ale le e anga iei tangata. Ia pe o tūlanga pe ua. Wo I se support ia Israel, support Palestina, support Israel. You are to support Israel. Hallelujah. Si ilunga lo leo ia Israel langa. O le tala le tuspai e lo famisi tala le atua ia Palestina. Hallelujah. Praise God. A o nuku nana whai mei le atua a tau le atuli e sea. E whai masasa ia te outou. I ia le. A o le nuku leo le atua o Israel o le atua la manu o se wha manuia ia Aper Amu. Na te wha manuia fo. A o se fetu ia Aper Amu e fetu ina. O no umanga laianga leanga ia Israel. Malato o mai matu I lano Israel. Hallelujah. Wa fetu uina outo. Au e whalongo. Hallelujah. Praise it. Mariana Lupe Matasila. Talofa. Tautai o le fue. Ia malo le soifu. Praise it. Fai maile mata upu se furuma le lua o le tusia. A kenese au fai upu e tolu. Whaamanuia o se whaamanuia ia Aper Amu. E manuia. O le atana o Aper Amu, o le atana o Aper Amu na o mai e le tangata o Israel. O le grandson na o Aper Amu. O Israel. Ia ingo ia Jacob, o le ufa ingo ia Israel. Hallelujah. Whaifo I tala le atua ia Aper Amu. E te moe, o mailo teimi na e saule a o whanau, a o lau whanau. E la tau te no nofo I le nu umale a ai leo uatua I atua. Nalo I leo Aper Amu a mata na alo whelua I le nu umale a ai. Hallelujah le tala masani matatou whalongolong. O le tala la tuspa ia o se fetu ia Aper Amu. E fetu ina ia e le atua. No uma ia e whātau mai a Israel. O Palestina, o le ingoane o whaingoa e le lalolangi ia e le UNO ia malo martaimi o le taua na tupu ai le ape o le talana. Le sa o le ingoane o Palestina o Filistia. A o nuu ia o le tala le atua ia Aper Amu. A o le tala le atua ia Yosua. Ia Mose. Mana ia le whai matato matua nei tai au tatou. Hallelujah. Praise God. Le tusia nu vera. Talanoi le atua ia Mose. Ia tuli ese mata ngata o maito o ile nuu leo o ve ia I outo. Ia outo tuli ese malela wa matatu I ona feta lai mai leo le ali on ta upe to suma to alfa I pula le limas fu le tau to le limas fu ono
le la fai tau atua fea wa iatu. Ona feta lai mai leo le ia Mose ele la unga tasi o Moapi. E la talatane i oritana e fesanga i mai Yeriko le wala mala ole no ole wala o Yeriko e ile sipito a o Moapi e ile sipito o Moapi e ile tu isa sa e ole Yoritana e va ile Yoritana ole vai tafe. Le o ia Mose i hallelujah i Moapi e la talatane i oritana e fesanga i mai Yeriko lono winga ole sipito. Le ana tu wai Mose i lunga ole maunga i hallelujah i Moapi ma tilo e tu so le afionga le atua e te va ai te le solia le nula ma e o i vonga langa ali si usta talofa manu ia le anga i malni taya leo te tau atu i ate oe le tala le atua na wha tonu i a Mose hallelujah, e winga ile nuu le lao ia. Praise God. Langa o tupu langa le o tato ia, e ta taun tato mala malama le leile upua le atua. Leanga ua sibi atu lo tato mala malama ina, ua palasi mai le anganga pa ia o le atua. Le anganga le na mana o ia sui le au so o e whaatali ia, na o lo le tala. O e whainu u maso. Matala i atu le suafa o le alima parti so atu. Ele i whaapela na whai mailoa o a le upu o e tala i atu lona winga e whaatali o la eto e whai maitus pa ia a i autou whaatali i Jerusalema se maua e autou le mana mai le lang. E maua e autou le mana pe afio mai le nganga pa ia o whaatali talinga la lea i le nganga pa ia. Ina ia fio mai le nganga pa ia e fa a upenga i tato kele popole se kangaka kele popole i fo i se kangaka e fa masingo singo i lule a onga pole a ala ngole te faya o le te ilalo le faya o masini o ai o le nganga pa i leila se me tato te tau pa mo ia i fuani a o nga se tangata polita le anga tato te se ai Tanga amana o ale o ngata ngata to so nga ya mo ya le me fa be a lo fa lo sa o ele upulea lo fa i tau tus pa ia ta tano ile nganga pa ia le fa ia onga le lo oe o le fa ia onga eleva aia a o lo fe so ani sili ila lo fa tu ma lo tantono ina wa Italia Yesu e fa mali i mo fa o le lo wola a fa ila e le Italia ina Yesu e fai mali ma fa e ma fai na e loa Yesu i lo mafu fa. You understand and you know Jesus in your mind. A o lo loto e makua e le karikongua ia, makua e le loa inga, makua e pongisa. E tatau ona e loa Yesu i to tonu o lo loto. Awane e lo inga Yesu i lo mafu fau o il fa ia o le atua o il fa o Yesu wa kau loko aile o ola ai le tangata i le mele a o mai e le tuspa ia e a o ona tato sava vali ai e tusa male atua le tamale atua le alo le atua le nganga pia le nganga pia hallelujah a faila te le talia Yesu sorry, e tele mafaina e maua le whao unga le anganga pai. O le tangata lale na te whiawea ia tala seilo na poto malona mafau whao. La ngai tele a tangata e tipo poto. La to wa o ina tuspaia. Hallelujah. A o le mana onga o iai le whao unga le anganga pai. Ia pio yo oe pio ta ua pe atata lia Yesu. E ta tauna tāsa ili le anga ele ngata ina muli tangata ia Yesu aena lato sa ili atu ile langi ile mea fio ai ile atua ina ia fio isfo le nganga pa ia po mai leo Yesu e awina mai le nganga pa ia e lo mai lo wingoa sfumal faltu sia Ioane alfa puelua sfumal leono lua sfumal fitu na e whapea mai o lo umanuia o te avatu i a te o tou, luas o fitu, luas furuono, a e wina mai e lo te male anganga pa ia i lo ingoa.
o Yesu la le na laina o mai le nganga pai e mai lo le Yesu e le tau talafua na o ia e le tau talafua le nganga pai a o mea na ba ai ma falongo ai mala mai le no mana o ngana e tato wa le nganga pai la le fa pia mai le tua hallelujah praise God il tusilia le fa tato te va ai le tele o tangata fa pia hallelujah lango fa ele uma kwa se ale me fa ele fa tu la fa noina hallelujah fa pe por kalame le tu tato tato wele nga ele fa pe tato tu la fa no ni UNO so do not follow UNO's law wa kai se inga I kan kama fa se inga kele o ilo ia mai la ko ia o lo la ko fa pe mai wo ese tangata ia man fa vai o lo langele se fa vai the only fa vai o le lo langi o le atua hallelujah le fa vai Samoa fa vai ile atua Samoa ele la sista tangata na tito au mai se fa vai fo ia Samoa na o Samoa fa vai ile atua ele na le tautala ia ele na o le upu malengutu a o fati no ngatato te fati no ina I mai tu sia Paulo ia Koronito fai mai le on feta lai mai le Mose o le ali ia Mose ele la ngatasi o Moab la talata I oritana e fa sanga I mai Jericho o fa pe mai ia e fa ia tu le fanaunga Israel ia fa pe atu ia te ila tu a o to o atu ile lai tu o oritana ile no o kanana ona o tu lia ilea o e ono nofo ile no uma lava ayo o tu luma ia o tu fa umatia ala tu fa tangata uma lava ia fa umatia fo e o tu o la tu tupu u amea lava o la tu tupu u amea o ala tu mea mawalunga uma lava tu te matua fa umatia fa umatia koli ese anganga leanga ngai to tonu nule hallelujah fa umatia fo imatangata ia tulia e o tole no ma o to monofo ai a watu ina atu le no ia te o to with five more o to tofi ole no ole atua ua feta lai mai le atua ole no o to ina atu ia te oe Abraham alu ile nu e tafe ai le sua susu male meli ela tu Abraham la ye tamata aina sa ibi la ba Abraham se awala hallelujah praise God e mafai ai ona mafuta atu ile to Sarah Tanielu talo fa faletua hallelujah praise God ya vi ile to le chaya o la ngai mestato ainga Anna Tanielu Sarah Tanielu Breta talofa hallelujah fa talofa tu ana tongia talofa manuia sapati nei yaso manuia la utoloto manuia foi la vi inga hallelujah ile ngalei o le atua foi sanga tolwa avi ia le ali praise God hallelujah ole polo kalamele ale atua e te whaalonga mai lima sufa o mai lona le lima sufa tau te tofi le no i le vili e whai ma tofi i o outou a inga o e to tele i o outou ia outou a vatu i a ile tofi ia tele o kangaka e kokele ave i e tofi e tele a o e to i titi i outou a vatu a ile tofi e titi o le mea e whaasanga i a ile vili ale tangata e fai lea mona e maua e outou tofi i tu a inga o outou tama na whaalongo mai la le mele fai fai mai lea tua tau teo e kuli ese o maka ngaka ia ele whapete hei kununga ase ora taua ale ele taua I Jericho la ua tau mai Jericho o lauvi inga e te manu mano ele taua ya matanga lo le taua mua ina wa enta ele nu le promised land le tu I sifo le yoritana no foi le ai ta o kilikala fa atonu mai ele tu le taua le la o le taua mua ai lau fa longo ma lau silsila le tuspa ia o le vi inga
E o mai e riko sauni ma le tau ai atu le nu ma le vi inga o le ata lea e tau wai tangata o le atua i ona taimi ua tātou iai. O ia taua umba o le fasino mai le anganga pa ia te i tātou. That is the beginning o le taua le tātou te of the warfare that we are fighting. O le amatanga lea o le taua le tātou te ia e amata i lau vi inga. Nāle winga o le tala fiu, o la ulewa ai ma le tātou wai, o le vi inga na tau e le nuu e le tau le nuu i se pelu postaia. Matua ma lepe le nuu, matua tasi le tangata na ola mai malona ainga na ora ava, ai na fasioti atoa. E ai ma se silanga na usitai i le upua le atua ia faa umatia. Whalongo mai lai le fai pue 5 sur 5. Ai a fai tau te le tulia i o outou luma o e no nofo i le nu. A fai e le kulia e kusama le upua le atua. O na mea leo i la tau o e ua outou whaatotoe ina. Ma mea e matu i tui o outou mata. E fai ma mea ki ngā i o kou maka. Ai sea ko kewa ai aku ianga mawinga. Le ifo i kupua o kilo ke kou maka are ko kewa wako e kou ke ifo tau te ifo i le atua. Hallelujah. E ia leli. Te ele tangata whamai ua fasioti e tua fasioti tangata le ai. O le porkalame le atua. Le ala ua tupu mai le no urtaimi nei vai baila le saua kangaka ia. Palestina makangaka ele uko e kupu. Le anga le afionga le atua o le mea e tupu e tupu fo. O le mea na iai e to iai fo. O le mea na faia e to fai fo. A faina fasanga tau mai Filistia wa onu ia leta ua o Palestina onu ia Filistia manu ia. Hallelujah. E toe fasanga tau mai a Aisha. Danga ua le fatau nuina e le tangata le upo le atua disobey. E leu sta il tangata le upo le atua. E te le whalongo le upo le atua mo whalongo le upo le atua. Ta te turi ese le anganga le anga o le ita. Turi ese le anganga o le whaamawalunga. Turi ese le anganga o le aiu. Turi ese le anganga o le pepelo. Turi ese le anganga o le muimui. Turi ese le anganga o le manu. Turi ese le anganga o le matapea. Ae nofo ma o e te le turi esea. Whaasanga tau mai mea na ia te oe. Te fiu e te tuli le pepelo e sawa e ke pepelo ha. Aisea, tate le whaalongo i le afionga pa ia le atua. Naomi se walunga talofa. Talofa le nei awa ngai maisi o tatou a inga, foisanga tolo waa, vi ia le li, praise God. Whatalofa tu i le sunga le whatonu, vi ia le li. Pulea le atua. A fai tolu suma tolu numero fai upe tolu suma a 5 suma 5. Ai a fai tau te le tulia i o outou luma o e no nofo i le nu. O le ngu le anga whakule atua wha mama i a fai i a mama uma auange i o le ata le o tatou. O le tatou wo i le atua i a mama laualu i le atua. O anganga le anga uma ame ese whaasalave. Awane i etu ua se amanoa e nofo e le ti apu. E tatala i ti apolo i step. So se kaimi ai amangola e fe mas ya i sor lai loa le mea la e te. Vai ya i le ataimi ma le ataimi. Ona whaasanga tau mai lo le ia. Tio elangu wa e wha wa e le tapunia le amanona. O le ata nao lo ame sea mai ya te o ya te apu. Hallelujah. O le nuu o kanana, o le nuu o mea uli, o tangata uli. Tangata na lela beato e mai kupito manu, rata al mele na umai tangata e no foi. Whana ua hamo. Lena fa malai e le atu e noa ia hamu. E saul fa ma e malai a kanana e le fa nga se kanana. Ala
wata umai el tamalo e malaya kanana au kanana e tupu mai a hamo. Tangata uli. Ia ba ila ile tele o le tangata uli la ia esele mama o la toloto. O isi fo i mea uli fai mea leanga. Leanga i mei malato utala le leifa la kou kala fo e la kou ke ofu. Set up mea e o mai fai e ia la kou saunginga me whapenga. Kele le au whaseu o mai. O le mea uli a ia o matua whaewa ia sisiwa mea uli oka. Sele mana ia leli. Whau matu pele mea lea. Tulia i o tō ruma o eno nofo i le nu. Ona vele o ilatu afai kako kele kulia. O mea ia o mai e kako whako ko e inga ngi mea i ko kongo o kako roko. I ko kongo o kako kangaka. Haleluia e lea vesero ai u. Si mea na ia tātou wā. Nol mata pepe e whailo ni mea mata pepe va ai au mata va. Ike loa mea o mare kumare whalema. O tufa mai mea. Ia leli, olo mana o ia i loa mea mai whaatupu mai lo loto se mes. Mea umanga ia kafia e se mkako o kako kuinga ngauma mea kako vai ai. Haleluia, ole muli lua, ole whaika anga, ia ngā mea uma. Haleluia, ifo na i tupua, ole pia, ole ula, praise God. Wai te lea tangata whamai e le hei, ole ula, ia sa oe, le uwhatu ate ole ula, ole tupua. Aua e te ifo i tupua. Ale kei loa ala kupua a e la kumale markapa e ke lea mga oi kongo farsa. La me ke le langa le ke ifo mo ke mo e ifo i lau kupua i fafu. Fako a e ala kongo farsa. E mo e fata unu ina lau tupua e fato a le ke loa e o mele ma. A o mele ma e le nga o e ke ma ingu fape ke ma ia o nga ingu fungofa e ma i vesi soro le aima. A su a sea ia o kensa lo mama o kensa lo o la ale ko inga kensa o sa o ai sea. Nangor fa sala na le atua. Na o tato loa le mea e le tata o le mea ma ia. A le ka ko ke o afai. Hallelujah. Io le sui tangata na e atua i mea ai a tato. Ia tato te ki a ka ko le mea ka ko ke mama ia. Ia tato te ta ngofia ai. Io tato te ta ngofia ai fa auto talo ai malau talo. Ta ule atua fa mole fa mama mai suafo Yesu ne e mo ela fa mo me umo o i to nga fiti tangata o tu i lungo me ai ele fa uma tu pele ona avele o ila to o e o to fa to ina ma me matu i tu i o to mata me nga e ki nga o e ia mo maka i o ki nga o nga o me le kele o ese ai ke lo fa mangalolo uso le se lo ko fa mangalo le ai se lo to fa mangalo so sta ngata yo ti le se lo to fa mangalo nga la kuwa al kalie mai ale io e talie mai nga le anga ai se ala ka uso sa io ni la ko ke ngi o fa ka se la ko le afi satani mana io Hallelujah, pe ala ba ai atu yo mata ala ka ko ki fai. Mala au tala yo to tu so se mea ya ngai mai ke fulia ko le losa fulia ko le sa sala po al mur sala ko yo e ka ko ke ma ku i kuia so. Pena. Pe o foi tolo to ai nga e misa lo to mama lo tsa e o so vale ai o la ke le o so fa ko afirma li le misa alo ko mo ki amarisi ba e ngala ke le la ko tama mai lo ko ma ia vai foi lo tama ia te o le o va o ia aya ala ka misa malo mos ai le angolo la ko e vala au foi ai o e fai le ka wa wala ki kila le misa ia ke ia o ele ke wa peia o ke ko nga ai sia mea umana fa mai ave ese ia te tato bea lu winga ko unga mele fai ma mea matu i tui o tō matamala au tala i o tō i tū. Malato fati ngā ia te o tō i le nu o tō te no nofo ai.
o ka ngaka ngai whakinga mai rea. Leu tātou wa ai nei tangata na le turia. Ua tu tupu nei tangata i e tutonu o Israel makua e ki ngā inga Israel. Excuse me. Excuse me. Ia, o matua tinga ina. Lea wa o mai whanau tupulanga ma tupulanga. Ai tinga ina. Aia, ai le tu ua ai a tātou ta tālo mō le nuu o le atua. Mō le nuu matangata o le atua. Mi ia neli. Ai tele fai mai o Palestina o fasio tanga. Tele o loho ia lātou tio mai tau support le wingo o lātou loi. Mara tu wingo o lātou tu la fono ai lewa ai whare nganga. O le tu la fono e malepei i le nganga o le atu. E te le ola i stu la fono e le o tūlanga le tātou tue. Mai e le maua le ami o tonu mai le atua i le tū la fono so stanga tala e tau whai e whai tuma avianga poro kalame le kū la fono. Te le maua le ami o tonu mai le atua. I le tū la fono. Le whātoa toa fi le muolo a inga ma mea mui. Pewa kako wa ai. Mea le vai au mai le HRPP la tu au vatu le fast a mai le fast a vatu le HRPP le fetaua bo fetaua i Samoa i mea le HRPP ma le fast ma le sa la le o fetaua i ai e tangata Samoa o fe upua i ai lunga o penga tawhailangi ai sea ele tupu le ami o tonu mai le atua hallelujah wingo o tangata mare ma le tūla fono. O le tūla fono, praise God, o lona taunu unga o le oti. O le tui, o le angasara o le oti. Hallelujah. Almaro si anga na mea unga o le tūla fono. Ia le li. Oi tātou e no nofo i le whātua tua, i le talitonu i le upua le atua. Talitonu i le upua le atua. Talitonu i le te refi e whaalongolongo fo e tūla fono. Mea whai le tūla fono o le teimi na saola i whianga inga tuai. Lea na o me le teimi wa tau a mata e ke riso le ngā luenga whaola ma ua awina mai e i ona pō e tatau ai. O ona pō ua whina ngālo le atua e awina mai e ke riso. Lea na maliu e ke riso i lima o lona nu. Hallelujah. Lea na lato tau mwhai e whasioti a Yesu ma whao o lava le manua i a ke riso le alo le tu. Whameleo le tuspea na whapea i loe tupu mali o le nei lalolangi o ke riso o le alo le atu o se manu la tau te le whasioti a le alo le atu. Ia le li tato ia le lita e ao ma le upu le atu ma le hallelujah. Ia e tolu atu sia na e whaamanatu pea tu sia Yosua. O matusia Yosua e lua sumatolu. Wato e whaamanatu mai an mea lea e Yosua. To e whaamanatu mai a Yosua i le nuu le tala lea tuan whai mai. A wa a whai tau te toi fo i tua ma o tau pipi i atu i e o to toi o ia nuu. O i lātou o e totoe i a te utou, ma whiawa ngā e mai i lātou, ma outou o atu i a te i lātou, ma lātou o mai i a te utou. Ia outou matua i loa e leto e tu lia e lea li i lo outou watua se isi, o ia nu i o outou luma, ai whai i lātou ma mai lei i o suam tau pue losu tolu whai pue sunga tolu. Ai whai i lātou ma mai lei ma matasele i a te utou. Ma sasa yo outou ma mea matu i tui yo outou ngata se ia wha umatia outou aile nei nuu le lei wa fua ina atu e le li ilo outou watua i ate outou le wha pea i o sua a oa umalo wainga matou te au auna i a Iova le atua. Hallelujah. A o outou pe au tau le whaalongo mo tau tuli ese tang mea uma o whatu. Lona winga ia whasiotia a lefa mai tato o ule whasiotia e le whasiotanga tale atu.
O le ane mea o whaastonu mai e le atua e whai. O le upua le atua, o le nuu le o Israelu e si o mia le taua, e le nofo Israelu e o mai le taua. E le nofo Israelu, whapea o mai tanga tau ai tau whare tau nofo, tau Joseph o tau ima. Langa o lai o mai tangata la tau o le mea le whai mai e tuspa ia, e iai tangata la tau te, whetu ia Israelu. A tangata na te fitu wina Israel fitu ele so tangata la ma le fu a Palestina support Palestina e sabale ma le fu o fitu wina e fa bale ele faile langi ma le ola e fa ba mo ia kambo e agua mansu langa fu fa pe o ia Palestina e support Palestina langa ki supportinga ki Apollo ka ke le supportinga hallelujah le atua Yesu ke riso le ali iman fao. Ele foi tato wa yatu le nga mai o mea uma tato atu mai o file mua i al taua ono Trump. Le ai ka ko fa o ga le pose va engol mang fe ai. Allo tato fa o tata tilo langa ye tanga ta sau funga ele. Lua manu fe ai mata o pesuma tolu o tusia. O le tusia falinga saule sil sami e saule sil ele. Manu fe ai le sau o le sami e fitu ona ulu se fulu ona nifo le fa mai tani elu. Praise God. Hallelujah. E saural manu fe ai na la tata o te vai le fa a mata mai e Roma. Hallelujah. Langa le sa wei meta o le ole vaenga Roma, old Roman Empire and revive Roman Empire. O Roma tuai sa yai, ina wa pule Roma na pule atoa e Roma Papironia me time Persia, hallelujah, Asuria o nu umana sa yele pule. Ta yai nifo, na yai nifo le manufe ai. Pule atoa e Roma. That's a old Roman Empire. A le wanga i mai revive Roman Empire. Ale ua kai mai vaenga na tu so ole vaenga na o nifo se fulu. Ioi. Tatou te vava ai ato e ele o iloa e tatou te leo titu. Ale ua tatou ilo te leo nu uma a fai revive Roman Empire. Watoe anga i mai maloa la satu aisa ia Roma. Na ia i totonu le tusi na. Ai fa mai e saule si manu fe aile. E sauwa e sai wa ia fo le si manu fe ais na saule il fanua. Hallelujah. Ia ole ata o tau lotu. Ole ata baba ai ole me ole fo mai e ona nifo ole mamo e a ole tau tala mai ole ta rako. Ole le ona ka kala mai. Ole leo ole sau ele leo le ta rako e kau ke va ai pe ole upo Yesu e pulu ma le ia mamo e au tonu ole luko fe ai. Tato wa me fai nga Trump la ko e te me te tapa ile atua ale mana onga ia le kako ke lor ke le o me se leva va e tanga te la langi ioi nga me fai ana tautala mai ma le a me ma le performa o fa tu por file mo e pe la ya pe nga o ia ma ele tupu se file mo se la langi a America ele tupu se file mo la langi a Trump no wa tatia le file mua le lang already ele tupu se file mua le langi mai ate ele tupu se file mua ole la langi mai malo au fatasi hallelujah UNO no ele tupu se file ma fale nganga la langi me tupu mai malo au fatasi bi ia le ya wo fiu e faile la ko wo fiu e malo au fakas lua kausanga o fail kaua lea Israelu ma le Hamas le ua faso solo atu ina sabali il tolu tau sanga le paku ia o mo faina fa file mo fele poto fele ata mai fele le ai masemea io elanga o mea wa na fa polo kalame le atu le se lima pala na te to etafia le se lima pala na te tapunia le ai se lima pala na te tatalaina mo o le teimi o le atua tupu mea ma mea na fetala mai le atua. Fatalo fatu Ruth,
Mutuku talofa oloa. Tawhino uvi ia lele il nei taiao. Praise God. Watu tupu mea Praise God. Ia tatu tiro tuspa. Ia fai mele tuspa ia te tato. Manufe aina il mata upu sumal tolu al tusia. Ile amatanga al manufe aifa moarwa il sambil manufe ai fitu ona ulu. Se furu ona rifu mta upu sumal tolu al tusia falinga. Ai salfo ipu su tasfa aia fo ile si falinga ole manufe ai usau fanua. Manufe ai ngā lea kau ke wapa ai le kau ke waifa mai lea tautala mai pe o whaifi au ia tele o whaifi au. Tele o tangata fola. O tangata nau wha au penga mai e lea nganga leanga. I ia le li. Tele fui whaifi au ti ngana mai atu e lo se mele taun whai ia. Tau wa in tatou tutu, tatou waba ai. E le o mwhai o na whatonu wina le me tau ona ngā ia i le. Le kare si amare lotu. Pa wale me whaatonu ia tele le peleti ma tele le lafolafonga ma tele me whaapea. Tele le whainga taulanga e awe ia whai e levi ingor tangata. Ni ia le atua. Praise God. Le mana onga, hallelujah, ia fola le tala le leia le atua ias. Wa le se whai fia ole na le tupe aola o taulanga me. Haru tato wa ai meu tu tupu nei wai tautonu wha malosi le kalesia. Fa malosi to la share foi le ya te oilo u ainga a o e lunga u penga ta failangi a foi o e alunga u se fu a Palestina ma alo support Palestina o o tangata wa e fetu uina Israel fai mai e malai o tangata na te fetu ya Abraham to tangata e talta no fa pena I seisi ya tu langa ya Israel o mea le atua le tatia I le atua e pule o le atua tusa wa e fesilingia wa e rejectinga le pule awa le tu. Famunu ya le tu ya te o nita yao mana batu le tu ya na famunu yanga. Praise God. Hallelujah. Tatu sa variaso e ngatai. Ending time e o ma ya yaso fainata. E a lo farta ngata e le fa me ye Paulo ya ilo na tarifa le ngangam. Lual kon Timotheo mta upeton. So eu esse tangata le fato tua aso ngata ai mua Timotheo aluta upu e fa na tala no mai ai leo esse o tangata le fato tua a le lua Timotheo aluta upu e tole mai o aso ngata ai o mai aso faita esse makaukia tango ya wau matato matuati tilo ia ia leli ia ton tato tu tanno ato I sei si taimi ma sei si. Hallelujah. Praise God. Nita au yanga lelia tu family ya tu le tu ya te oi. Hallelujah. Au tato yai. Au tato yai family yanga le tu tawati. Pa uli talofa. Vi ia le li. Vi ana no pe matasila talofa. Vi ia le atua anga le ya tu le atua ile anga mai o sio tato ainga. Praise God. Tua sivi tole foa talofa bi ia le li. Whaatai alfa anga fo imo oil tina. Ia ile atua le vi inga ia ile atua le whaamanu ma le whaadetanga. Hallelujah. Ia ile atua le vi inga ia whaamanu suafa o le li tato ia vi ia le li. E tato te leilo ia mea. E tato te waba ai whaamanu ianga le atua. Ele mai stangata ele se poto a onga po se poto le tala no atu a tau o le upo le atua male tatu tatalo ile nganga pa ia fallen us ia palasi mai lana family anga rain on us ina io tatu wa aile malu male sisi ese o le atua ia ile pa ia le atua le nei tau Ilon tar sumalua winatu tato po kalame masa na ito tulima le ai mai no mama o le ala yele ngaleo le atua le nature yao fa manu ya atu le atua hallelujah ngalei fo ile ngai mai o tato maluta yao ia stemol le ya so se mai tato maluta yao ia o se afina ito tu atu fa ma fana i o ya amata lau maluenga le nature yao fa ma fana ma e bai ma iso se mea e te mafo foi me fa pena Israel wa mama no e le tautala fa pena stangata fana ufuina hallelujah ya Israel fa pena tatito mana tu peta me masa o salo wa soli vai pe hallelujah for me io lo wa inga ele stangata masa o salo fa pe Israel
Pamaitala Yesu ia o le Israel. Ele istangata e pepelo i sau mai Israel. Ina ua whapea mai ia le awaenga na ia Nathanielu. Hallelujah. Ta watu e antere ia Nathanielu. E mai ia o le istangata pepelo i sau i Nathanielu. Na o iloa o ilalo le mati. Tala noa loa tutu o tangata ilalo le mati. I o tangata nai pe o eva ma atamu na o ilalo le mati o tangata tele noa. Na o iloa o ilalo le mati o lono vinga e tele noa le olanga. Le se ie na vatu ele nganga pa ia e ofu ai. Ia ai fia pule. I o le afu o le fia pule ma le taunu uma le fia pule e tele noa. Pi an tato wa ai tu mai atamu e o le ise me ia te ila ua. A ua lai loa mama. Hallelujah. Aise e alana e mama lana lewa e tu tele noa i lunga o le atua. Wa tato le aise wha moi le ola. A ua tato wawa i ato i fi tāma whainga tai taimi uma taimi uma. Whamunia le atua ono i Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen.